الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد نمتا سسيا فصل ششا إشارة. يعني هذه إشارة أبيجي إشارة شتكما خندنا حتى نها مدرك چیه؟ Di bedena meriv de nefsa meriv, ruhê meriv, aqlê meriv ilişkiya wan bi hevdû ve bi çi newayî ne netice viya sonayı viya bibêj. فهذا الجوهر فيك واحد. جوهر مدرك يك. بل وأنت عند التحقيق. بل هو وأنت عند التحقيق. يعني هو أنت عند التحقيق. بل هو أنت عند التحقيق. بلكي أو جوهر تبخي. يعني أي جوهر كن مدرك بتاع إشارة ذكرنا تتنا كيفي تتنا ذوقي تتنا غضبي تتنا هرشي تبخي حقيقتي يا دبي يريد بيان أن الجوهر الذي أثبته في فصل متقدم إرادتك بيان شيء إرادتك أو جوهرك أثبته في الفصل المتقدم. فصل بريدة إثباته جوهري كر إثباته بشكل بالحركة والإدراك وحفظ المزاح. إثباته جوهري كر بحركة بإدراك وبحفظ أوان الشخصوطة كنت جينا هذدو كيفية وكذبة ومحافظة بكيفية السروي حالي بمنا حياة دوام بك إرادتك أوي جوهري شبكة بيان أوي جوهري هو أو جوهر شيء واحد بعينه تكتب بعينه بعينه شو بعينه أخوي وهو تلك الذات المدركة لنفسها أو شيء أو ذاتك مدركة نفسها خرايا أزهمة إرسا من هي طبيعته من هي أخلاقه من أوايا معرفتي أوهان من الشمة بما أبي إدراك فيها ويكرن أو جوارش وهو تلك الذات المدركة لنفسها وهو أو جوهر تلك الذات المدركة أو ذاتك إدراك خدك أوانم أوانم طبيعتي من هذا أخلاقي من هذا هرسم تي غضبم تي كيفم تي الأوهانم حصول المتقدم بدوان فصل ضربة سويدة اشتأوه الذات المدركة لنفسها المذكورة تلك الذات المدركة لنفسها المذكورة في الفصول المتقدمة دوان فصل ضربة سويدة أو ذاتك إدراك خدك وهذا باسكين فصل بيشين ده اشتا مدرك أول أو هر أول ويشير إلى كيفية ارتباطه ارتباط في جوهر بالبدن أف جوهر عنك ببدن ربالي تكو أو جوهر جبدن دركفة البته أو بدن artık eve çundene yani hayat yaptığını bilir. ويشير إلى كيفية ارتباطه بالبدن ويبين أن كل واحد منهما ينفعل من الآخر بحسب ذلك الارتباط. ويشير إلى كيفية ارتباطه بجوهر البدن ويبين بيان بك أن كل واحد بدن يجري جوهري ينفعل من الآخر بدن يجري جوهري etkilenmiş be. Ew cewher jî ji bedenê etkilenmiştir. Yani mesela ew cewher rê nîşan didê kê, fikir didê kê, aqil didê kê. Wexta ku ew beden, ew jî jê etkilenmiş dike wan fiila beden jî wan fiila wan nîşan dike. Feqet ku tişkî bê serê bedenê nexweşînkî, darbekî, elemekî ew jî ji bedenê min fail bi zarib bû. Yani ê li wî da çê. Di wî da jê etkî dike. Feqale îndî Apo Elî Şîna got kî fehadel cewheru fîke wahîdu. İşte ev cewher di nefsa te de ye û ew cewher te de. Ew cewher di nefsa te de ye, ew cewher tek. Wedalike bara ev cewher fîke wahîdun e tê belê. لأن الشيء الذي تصدر عنه الحركة الإرادية في الإنسان ew tiştê ku sadir dibe ji wî tiştî الحركة الإرادية في الإنسان hereka iradiye di însan de. Yani ez ê vî işî bikim, ez ê herim, ez ê werim, ez ê ez ê nekim. Wê îradeyê ew însan e. Hereka irade. Ew îrade. لأن الشيء الذي تصدر عنه الحركة ew îrade ye. Ew nefs amen. İrade insan de ye. هو الذي يدرك فيه ew îradeye ku yudriku fi idrak dike di insan da. Ê ku mudrike di insan da işte ew îrade. Yani ew cewher. Ve zalike bedihî neviye jî açık e. Yani ê ku meriv tîne rê, rê nîşanî meriv dide, bikim, baş e, kar e, zirar e, faydelî ye, zirarlî ye, xelqê pê min texîr bike ya pê min peznê min bide, işte ê ku van tişta tev bi te dide fêmkirinê a ew cewher e. وهو الذي إذا أصابه وهن ew cewherek e wexta ku zu'fiyetekî ew edemin ya mirinekî tê de çêbibe tedaa bedenu ile infikakî bedena wî jî artıq gazî dike wa ku em ji hev qetiyan perçe dibe, dibe ax, dibe xwelî ew jî hev diqete diçe. Wedalike tecrîbiyun ev ya tecrîbelî ye û tev jî ev e yani sürekli ev ye. Sima qale di pêra Apo Elî ev ha got. Wewe ente inde tehqîq. Ev mudrik tu bi xwî li cem heqîqetê ev tu bi xwî nefsa te bi xwî ye. Yani mudrik tê bibêjî mêjiye nîne, tu bibêjî qelbe nîne, tu bibêjî mudrik aqil tabîr dibî. Fakat evî aqlî nabêna Nefs û beden kompîla ye. Ev aqil di nabêna ruh û vê bedenê de düşünce öğretmiş dike, fikra öğretmiş dike. Ew jî di paşiya serî de ew kî heye. Wek sîgortakî ye, sîgorta. Paşiya serî de wek sîgortakî heye. İşte ew wê sîgorta eger ku dar mal wê sîgortayê neke, zirar neke wê sîgortayê, digo ku la li pişta go keve sê roja bayilmiş dimîne ku li wir keve bigê doktor digîjê negîjê kê pê bimire. Pişta digotin. İşte ew e yani bi wê sîgortayê ew ruh, ew beden wisa şuaekî, îşiqekî çê dike ku navê wê îşiqê eql e. İnsan tîne îrada xwe qulancî dike, ez ê viya bikim, ez ê viya nekim, ev viya baş e, ev viya xerab. A, ev viya. وإنما استدل على وجود النفس في الفصل المتقدم بالحركة والإرادة دون الأفعال النباتية. Di fasla pêşî de delîl li ser hebûna nefsê delîl bil hareketi vel idrak. Delîl bi harekê û idrakê anî. Yani insan. Ku arîjekî di bedena wî tuneyê be, ji quwa wî ye hereket bike û ji quwa wî ye jî îdrak bike. Rast e. Delîl bi hereketê û îdrakî anî dûne li ef'alên nebatiyetî. Bi ef'alên nebatiye nanî. Yanî ef'alên nebatiye çi ne? Efendim êbûn e, xîza e, beqa di heyatê dewama heyatê ye. Bizir û çêbûna têkeva erdê jê nebatat çêbibe. Bi viya delîl na. Mî'ete senetin ve yekûne inde hulûlil ecelî fî suwey'atin te wî xwende? Evan da tişkî wisa tune. Wa wa ende ente tehqîq ve enne mîzaceke yebqa tamam tamam. Doğru. ثم قال وهو أنت التحقيق وذلك لأنك تعلم يقينا أنك متحرك بإرادتك وتدرك بمشاعرك أو عقلك يا مشاعر وعقل يكن يعني. وأن مزاجك يبقى ما دمت باقيا حتى تستغبي أو مزاجك وقرشمت دمينه. ولو عمرت مئة سنة ويذول مزاج ترى عند حلول الأجل في سويعات وقتا ku ecel bê di çend saeta da ev mîzac dere. Wexta ku mîzac dere feyezheb el bedenu fil înfîkakî wel înhîlalî. Beden jî dere ji hevqetandinê de ava ji hev yavaş yavaş perçe dibin û ji hev vedibin. Yanî av diçe erdê Goş dibe xwelî, esî dibin xwelî ewa dibin. Belê. He? Belê, belê zoram. Ew ya tamam e. Sima qale ve ve ente وإنما استدل على وجود الناس في الفصل المتقدم بالحركة والإدراك دون الأفعال النباتية Çima bi fêlê nebatiyan delîl nanî bi hereketê û îradeyê anî. Ef'alê nebatiye mesela şînbûne, xîzaya, xwarine, vexwarine, beden û çêbûne, saxlambûne bi wana nanî karî hereket bikî, karî îdrak bikî bi vana. Yetebeyyene leke ji bo viya zahir beşdara enne tilke nefse hiye ente. Belê. Ew nefs yanî ew ruh ku di bedena te ye ew bi xwe tu bi xwî. Belê. Yanî demekî însan însan e bi ruh însan e weyla ferqa bedenê û kevirkî ji hevdu tunîne. Aynen, aynen. Bê ruh. Belê. Bê ruh. Ferqa bedenê kevirkî ji hevdu tunîne. Evet. Feinneke la teşukku fi suduri hazeynil fi'leyni anke. Ev her du fi'l, hereket û îdrak, ji te sadir dibin, tu di vî de şibhe nakî, dizanî ku tu ewa düşünce bûyî, te gotiye ez xwe ra bikim, te kiriye. Ve teşukku fi suduril ef'alin nebatiyeti anke. Yanî ew fi'lên nebatî ku ji te sadir bûye, tu di vî de şibhelî dibî. Tu di hereket û îrada xwe de şibhelî nabî. Ma fi'lên nebatî xîda e, bilême ye, bifa ye, yetişme ye. Ewana ku ji te peyde dibin, tu bi vana pir nahesî. Çimkî ev ya bi meriv va ye, süreklî dewama wî bi meriv va ye, meriv nizane, meriv diqe ji xwe ewha ye. Îla en yetebeyyene ve teşukku fi sudûril ef'alin nebateti anke îla en yetebeyyene leke bi new'in minel beyanî heta ku bi new'ekî ji te beyanê ji te re zahir bibe ku efendim evana jî ji te çêdibin, ji te sadir dibin. Ew jî mesela ku tê bixwînî Ev tu xwarinê bixwî, ev ê xwarina dikeve bedena te, çem mîdê diçe barsaxa temîzî pakî wî dibe xwîn ji wê xwînê diçe diçe temîz dibe di kezebê de ji wî dere qelb ji qelb dere bedenê temamê bedenê digere ev ê nêka diçe efendim wexta zemanê çaxa bilûx bilûxê tê diçe balîkî din da bûyî ewha ewha dibe. Erê. وله فروع من قوى منبثة في عدائك. Ji vî cewherî re hinkî furû hene, ewan furûa jî ji wê wan quwetê ku munbethetîn dağılmış bûye fî edayîk, di edayê te. Mesela di çav de quweta dîtinê ye, di guh de quweta fehkirinê ye, di poz de quweta bînkirinê de ye, di desta de efendim quweta tu pê muhafiza xwe bikî, pê li neyarê xwe xî efendim weya pê yardimekî bikî pê destmêj bigirî îbadet bikî mesela van tiştan. Weka Seyda weka ordiyekî ku her yekî qolekî ayrî göreva wî heye. Yani komuta wî ji cîkî ye wezîfê wî ayrî ayrî ne. Erê wisa. Wezîfê ayrî ayrî. Belê. Equlu ve zalike ku lehu furu'un min quwen munbethatin fi adaike ve zalike ku jê ra furu'ê ku min quwek ew furu jî ji quwetê ku daxilmiş bûne di adayê te de ev ye jî hasilun sabitun çima wisa ye li enne nefse wahide. Nefs 50 hemlin in ruh yek e wexta derket qediye. Yek. Nefs wahide. Ez wala weka ku te got. لأن النفس واحدة نفس يك أما وقد تصدر عنها أفعال متقابلة. نفس يك وقد تصدر عنها أفعال متقابلة. فعلي ضد هبجة جيت. مثلا كالشهوة لشيء اشتياوي تشكي دكشينة. والغضب على الشيء جي تشكي دجي عاجزين. تمام. عين نفس جعلي حزك. ونيرتي وليش. تمام. والدفع لشيء تشتي قومي كد درك جمالا من لو تم عاجز كد. ولا والجذب لآخرت بالله ولا بلا فرانكس بمنفعة إداهي. وهي من حيث تكون مشتهية لا تكون غاضبة. أبي نفسها جحشت كو نفس وتشتي دكشينة قلبي وي دخواده جرا. دخواده وی به مالی وی به جوی جهتی دا جه عاجزين ياك. من حيث تكون مشتهية لا تكون غائبة وبالعكس حشتك غاضبة غاضبة غائبة لنا غاضبة تكون جحشتكم مشتهية غاضبة لنا جحشتك غاضبة مشتهية لنا الراس يعني النفس هم غاضبة هم مشتهية. حيثيته وجه غايبة بله. يعني هم غاضبة بهم جي مشتهية بجود تشتكي واحدة رنا. ثم والاشتغال بأحدهما ربما ما يمنعها عن الاشتغال بالآخر. بله. يعني اجاك شيء حزبك افحس كناوي دبا انجل جبوك جي عاجزيتي. وجي عاجز به اف عيساوي دبا انجل جي حسكرني. بله بله. فتلك الأشياء من حيث هي مبادئ التغيرات. لا سيدة دقيقة. فإذا هي مبدأ لأشياء متقابلة رزق ما. إذا النفس هي النفس مبدأ başlangıç لأشياء متقابلة جبهن تشتيك ضدها تصدر عنها بحسبها بحسب وان أشياء صادر من الأفعال المتقابلة فعلي karşılıklı. Yani evi farklı buna da nefse da haysiyet ev eşyayı mütekabile ya. Bele. İza tişkirdin hatta ve deri dişamharın metni. Na ma فتلك الأشياء فتلك الأشياء من حيث هي مبادئ التغيرات. تمام. قوة. قوة tamam. حسك başlangıça değişikliğe navi kuvvet. Tamam. Ve min haythu la tef'alu bi infiradiha. Avan eşya khub khud nakin. Tabi. Bel tef'alu iza ista'maletha nefsu. Vakta kun nefsu an kullanmış bike ve gavi amel. İşte. أو في جهتي فتلك الأشياء. لا لا سيدا بل تفعل إذا استعملتها النفس فروع لها. فتلك الأشياء من حيث هي مبادئ التغيرات قوى. فتلك الأشياء تفعل إذا استعملتها النفس فروع لها. فروع أجسرة فروع نفسها. نفسها بله. نفسها بيدبن بها ارتبط البدن بها ارتبطت بالبدن. شو بوان فروع ام نفس خب بدني بعد بها بنفسي ارتبط أما فعلا bağlamış من بالبدن بدن. فروع ارتبطت النفس بالبدن. إذا هي مبادئ الأشياء متقابلة تصدر عنها بحسب الأفعال المختلفة. فتلك الأشياء من حيث هي مبادئ التغيرات قوى، ومن حيث هي لا تفعل بانفرادها بل تفعل إذا استعملتها النفس فتلك الأشياء فروع لها. بعد نفسها ارتبطت بالبدن بها ارتبطت بها بضم فروعها ارتبطت بالبدن. ما لازم فروع بها ارتبطت بالبدن. البدن هذا bağlamış. فإذا أحسست بشيء من أعدائك فإذا أحسست بشيء من أعدائك شيئا. تمام. وقتا كنت حس بتجيك أعدائي خود تحس تشتكي كر. تدست خدا تشتكي دبي خدای که وسایل. تدست خدا تشتكي افندم بدنا تبيبو نرمه ويا زفره ويا خد مرد تشتوجه. أو تخيلت. يلا تشكي كر. ماني. سبي أزهار ما فلان درجة وا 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 قاطع غير درباسكر. ماني. شهيته وياخذ لا والله ام بتشنا لقنتا فلان كسو كبابي وخشون اوها اوها اشتهيت. بله. او غضبت وياخذ فلان كسو مرحسس كده كده ام جيت تدبير القرشي بالسنة. تمام. فقتا تشكي او هاكر احسست تخيلت اشتهيت غضبت ألقت العلاقة بينها وبين هذه الفروع هيئة فيه. ألقت النفس العلاقة التي بينها. ألقت إيه؟ ألقت العلاقة التي بينها وبين هذه الفروع ألقت العلاقة هيئة فيه. علاقة داویج هیئت کی دشنا دوی تشته هیئت کی تخوی تشتکی ها. حتى تفعلوا بالتكرار إذعانا ما. أوام فروع بالتكرار ويشدكن إذعانا ما قبل كرنا جسرة جوي إدراكي ويتشتري. يعني شو صولش كشتا شيء ما. صادق إحساسات بوية dengimte buitçiye adayete. Ondan sonra hiyalatte, on iştihatte, ondan sonra her tiştette ev. Tamam. Ev ya ev alaka beyna ve beyna hadil furu'i alaka ki çedike duit tiştide ev ruha hatta tef'alü bit tekrar izanallah hatta bi قبول دكا يعني اوان فروع اوان تشتا قبول دكا. چونكي او عقلتي وي باش دبينه ويا خراب دبينه دبي نيارتي تبكي باش دبينه بيت دوستاني بكي منفعت دبينه دبيت كسبه بكي زلال دبينه خوشي دور. حتى تفعل بالتكرار إذعانا ما بل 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 بل, بل عادة وخلقا. نعم. بس اب جراكو عقل ج بدن را و ج عقل را ج روح را كو مطيع به وان فعلا كرن ارتق جرا دبا عادة واخلاق. نعم. يمكنان من هذا الجوهر المدبر تمكن الملكات. Mele. Awana sa temekkun dikin yani mekan dikin ji xwe re yani îmkan dikin ji xwe re ji vî cewherê mudebbir Yani di vê nefsê de wekî temekkuna melekata yani tiştekî ku exlaq û adet û meleke ye, tabiat e, exlaq e, adet e, urfa wî ye jê ayrılmış nabe. Ev fi'l û kirin jî ji ruh re, ji bedenê re, ji eqil re ewana nêka jî tev tekrar tekrar jî ku bike jê aciziyê û rehetsiziyê nabe û ya jê aciz be jê aciziyê tekrar tekrar dike. Ez gulam lê here wextê me ji cilivê jî randik ma melê. أقول أدبم هذا بيان كيفية تأثر النفس عن البدن. Keyfiyeta teessüra nefsê ji bedenê çawa etkilenmiş dibe. Wewe ev e. En tahsule fi nefsi heyetun. Rast e. Bisebebi hadhihi l-ef'al alleti zekeraha. Tamam, hoş e. Ew çi ye? Weye. Buye keyfiyet. Heyet ev e. Heyet ev e. Weye. Keyfiyetun minel keyfiyatin nefsaniye. Ha, rast e. Ve tüsema navê wê keyfiyeta nefsanî halen madamet seri'ate zewalî. Hoş, hara, hoş e. Xwestin, xedeb filan zû dişe zû jî tê. Tamam. İza tekerrere ez'anetin nefsu leha ji van keyfiyete re qebûl dike fesaretin nefsu kulle merretin eshele teessüre. Her car di pey carê de ji cara pêşiya xwe tir daha qolayî etkilemiş. Xweştir etkilemiştir. Belê ker heta hara hara. Heta tetemekkenu tilkel keyfiyetu minha. Heta dibe exlaq jê re. Ve tesiru bati'ete zewalî dibe ku hindî ew tebiet jê nare fesaret melekete. Dibe jê re. Xwezî ku başî ewa dibe ku xerabî ewa be zehmet e. Belê. Ve bil qiyas işte ev ya insan e başî jî dibe ew jî dibe her du jî dibe. Belê belê. Ve bil qiyas ila zalikel fi'lî bi qiyas bal wê fi'lê va navê viya tesiru Adeten ve adeten ve xulqen. Adet ve exlaqu. Ve exlaq. Belê bes nîne ez wan. Na pişkî maye ji xwe bira biqede qediye ji xwe biqede. Tamam, tamam. Ve kema yeqe'u bil aksî. Tewa bak aksî fe innehu bara bi aksî jî waqet be kesîren ma yebtedi'u insan tişkî başlamış dike fete'rudu fîhî heyetun ma aqliyetun heyetekî arız dibe tişkî bi aqil fetenqulul alaqetu min tilkel heyeti eseren ilel furu'i sümme ilel a'dai. Neqil dibe ew alaqe ji wê heyetê eseren eser olarak neqil dibe ilel furu'i bi bal bedena va sümme ji furu'a ilel a'dai bi bal a'daa va ew tiştekî îca kêfa wî jê tê hêrsa wî jî tê xwe pê aciz dike. Unzur zeke dibê enneke îza isteş'erte mesela canib Allahi azze ve celle teş'ûla terefê Xwedê kir ve fekkerte fî cebarûtî Xwedê Teala her tişt bi zorê kare bi meriv de kirinê. Keyfe yeqşe'îru celduke ve yeqîfu şe'ruke Ew ê çawa çermê te pij bibe? Were ew ê yeqîfu şe'ruke ew ê şe'rê te bisekine. Ew ê mûyê te dîk bibine. Ha, tu nikarî herim. Çimkî tu vê herim binê welle ez vî îşî bikim ew Xwedê Teala sibe li qarş min ew cezayê viya bi min bide kişandinê. Piştî ku ew ji bo viya min têxe agirê cehenemê ez ê çima bikim? Belê. We ya ez viya nekim. Belê Zulam. Xaliqekî he, Rabbekî he emrê min vî kiriye ez nekim wellehî ê min bide cezakirinê. Temen tu sekinî tu dibê bi ser ne. Seyda wextê min pir hin dike haydê ê. Belê, ve hada beyanu keyfiyeti teessuri nefsi anil bedeni an nefsi ev ya keyfiyeta Beden etkilemiş be bi nefsê. Nefsi ve huve zahirun ve mana qewli yeqifi şe'ru ve huve en yequme minel fez'i vel xeşyeti. Tamam, no divê mî wî giş bûne. Belê. Kerem ke heye dijî bixwîne. Ve hadihi infialatu vel melekatu. Tamam. Evan infialata ji van etkilenma Tamam. û van adeta Tamam. Tekunu aqwa ve qed tekunu ad'af. Cana quwetli ye cana zayıf. Tamam. Felewla hâzihil heyatu evan heyetan nebe lema kâne nefsu ba'din nâsi bihasebil adet esra'a ile tehettuki vel istinsati gadaben min nefsi ba'di. Evet. Eger ji van înfîalat û melekatan nebe, Tamam. Cana quwetlî cana zayîf û ne ji van heyeta be, ew ê nefsa badekî însana bi heseb adet esrehtirê bi bal xerakirinê ve û ya esrehtirê bi bal kêfa wî jê re bê xedaben tehettûk li nefsî badîn însan. Belê. Qûlû hadî îşaretun îlâ enne hâzihil keyfiyâtil mezkûreti fil canîbeyn. Tamam. Ê xedebê ev ê kêfê. Ê şehwetê ev ê bedenê. Yani ku ji hev etkilemiş dibin. Qabiletun li şiddeti ve da'fi. Tamam. Ve yextelifun nasu bihasebiha biheseb vê qabiliyetê fi hadhihi l-infialat vel melekat hinkî zû hinkî dereng hinkî pir hinkî hindik ew e. Tamam. Ve zalike tima li ixtilafi ehwali enfusihim ve emzicihim. Halê insana, mîzacê wan, tebîetê wan, exlaqê wan ayrî ye, her kes li gorî tebîetê xwe dibe. Rast e. Esabekumullahu xeyren kesîra.